Halo, selamat sore. Nih, kita lagi habis trip. Ini kita keluarin semua supaya awet, spool, leader, PE-nya supaya awet, kita gulung semua. Kita keluarin, kita gulung. Terus nanti kita bersihkan. Video ini kita coba kenalkan cara menyambung PE. Ini ada PE potong, terus ada PE juga kemarin putus habis ditarik ikan. Alatnya cukup jarum. Ini kita kenalkan jarumnya. Ini tidak terlalu tajam ya, kayaknya khusus. Kalau enggak cari jarum dipotong terus diamplas ya, ditumpulin dulu. Oke, lanjut. Pertama mana cutter, pin cutter kita potong ujungnya dulu ya. Ini ujung kita ratakan dulu, dipotong. Kita potong. Ini juga ujung PE satunya diratakan juga. Kita ratakan. Nah, kita sudah. Ini PE yang mau disambung, dimasukkan ke benang. Benangnya dimasukkan ke jarum. Ini dia. Wah, susah sekali nih. Lupa cara masukin jarum nih. Lomba 17-an mintar lagi. Kita masukkan benang. Nih, segini sudah masuk. Kemudian ambil PE yang satunya, nih, kira-kira 1 jengkal. Nah, ambil segini, ya 1 jengkal lah. Kita masukkan ke dalam PE. PE besar lebih baik, maksimal sih PE 3 udah bisa ya. Kalau 2 agak sulit. Ini kita masukkan ke dalamnya, kita sulang, masukkan ke dalamnya. Sengaja nih kameranya dekat-dekat biar kawan-kawan melihat. Lumayan ini guys. Sebenarnya banyak teman-teman bisa, cuma saya pakai cara saya sendiri. Kayaknya lumayan ribet. Kita masukkan guys, kita tulang terus masukkan ke dalamnya. Mau mati juga. Sudah masuk nih, masuk benang. Kita lanjut, kita kasih tembus dia di benangnya ke sisi satunya. Sudah kita tembusin. Ini ke sisi benang satunya. Dia sudah masuk ke dalam. Dia masuk ke dalam ke benang satunya tadi ya. Ini sama-sama sisi dia. Ini tadi benang ini sudah masuk ke kuning. Jadi tinggal masukkan ujung satunya lagi ke benang yang mau disambung. Jadi 2 sisi masuk ke dalam. Jadi jadinya begini dia. Kita lanjut lagi.
Ini kayak gini, ini sekitar saya pakai ini cuma sekitar 3 cm. Kita rapikan. Kasih air, dibasahin juga boleh. Pakai liur juga guys, boleh. Ini kita ratain. Ini gini. Ya, nggak terlalu kental deh. Ini PE aslinya, ini sambungan. Oke, lanjut. Sekarang benang kuning ujung satunya kita masukkan ke yang hijau, jadi dua sisi kita masukkan ke dalam. Oke, lanjut. Kita masukkan ke jarum segini. Oke, ini kita lanjut. Tadi kan ini benang hijau masuk ke kuning. Sekarang benang kuning ini kita masukkan ke benang hijau sini. Kita masukkan ke sini. Jaraknya sekitar berapa? 0,1 ya, 0,1 cm. Langsung masukkan ke sini lagi. Oh, ini agak enak nih. Kayaknya agak hollow gitu. Masukkan ke dalamnya. Lihat kan, kelihatan nggak? Kamera HP-nya mana? Kita masuk ke dalamnya nih, kita sulam dia terus. Lebih panjang lebih baik. Antara 3 sampai 5 cm sampai 7 cm juga bisa dimasukkan. Mata-mata anak muda masih ada. Ini udah banyak masuknya. Masuk ke dalam dia. Kita masukkan ke dalam bulunya. Bulunya benang. Teliti ya, kalau enggak jarumnya bisa tembus kanan kiri. Harus lewat ke dalam benang. Makanya dia kalau PE4 sih enaknya, PE4, 5, 6 kalau besar tambah enak. Kalau PE3 sabar, PE2 saya belum pernah nyambung. Muyap guys, nyambung PE2 nggak tembus-tembus. Ini sudah masuk ini ya, jarumnya sudah masuk, cukup lumayan panjang, sekitar 4 cm seperti ini. Ini kita tarik lagi, kita kasih keluar jarumnya. Kita keluar, kita tarik jarum benang kuningnya dari jarumnya. Ini dia, lagi masuk lagi. Kita rapikan. Jadinya udah panjang dua sisi dia. Ini tali kuning masuk, tali kuning masuk. Ada nih tali kuning. Kita coba tarik. Dia tidak keluar, dia saling mengerat ya. Tarik. Saling menguat. Kalau kena tarik beban dia saling menguat nih tarikannya. Ini tadi sambungannya sambungan satu. Tinggal dipotong ujungnya kanan kiri, kita rapikan sambil kita halusin terus ya, urut-urut halusin biar rata. Ini kita ratakan ini.
ratakan sehalus mungkin agar sambungan nanti tidak kelihatan. Kita potong ujungnya. Oke, ujung ini kanan kiri kita potong. Potongnya dekat aja biar nggak kelihatan ya. Juga yang kuning kita potong. Kalau bisa potongnya agak dekat mepet, jadi ketika ditarik dia ujungnya sembunyi ke dalam PE dia nih, jadi tidak kelihatan. Tidak ada sambungan, kelihatan kan ujungnya di sini. Nah, masuk ke dalam PE nggak kelihatan. Itu pun dengan sebelahnya, ini sebelahnya juga nih. Kita potong ujung, kelihatan kan warnanya ini kuning juga. Kita urut begini, dia masuk ke dalam PE yang warna kuning tadi sebelah. Jadi ini kanan kiri tadi kita kuatin ikannya guys, itu black bass itu di belakang. Pelihara castingan nih, nggak kelihatan, nggak kelihatan kan rata rapi ya. Lihat, PE-nya 150, jadi sambung jadi 300 lagi sama PE 4 ujung tadi yang sebelah. Kelihatan nggak sambungan? Kencang sekali nih. Ini yang PE nya berhasil kita sambung. Ini yang sambungan sampai sini dia, sampai sambungannya. Nah ini yang PE satunya sebelum, ini juga PE satunya sebelum. Kita coba tarik kencang. Kelihatan nggak di pipesnya? Ini aslinya ini 3 nih. Ini bekas sambungan kita, ini yang tengah sambungan. Nggak terlalu kentar kan? Sambungan di sini, start sampai sini. Batasnya di tengah tadi. Yang satu bagian masuk sini, satu bagian masuk ke sini. Jadi 2 sambungan. Ini asli, ini asli. Yang kita sambung. Hasilnya ini yang tengah. Oke. Dia tuh, ujungnya masih kelihatan bulat, tapi kalau sudah sering dipakai dia akan mengecil ini, ikut sesuai PE nya. Apalagi sering strike ketarik ikan, mengecil dia ikut. Ini malah enggak kelihatan sebelah sini sambungan. Sudah kering kena air, ketarik, udah aman dia. Oke guys, oh, thank you.